يسي حكوني يدي مولاني وحزنا غيزكال حقر يدي يدفعها. Qui es-tu? Mélissa Sri, 26 ans, bientôt 27 ans, diplômée d'un master en géologie des bassins sédimentaires, chanteuse, comédienne et un peu actrice. Quel est ton style musical préféré? حملة السلتيك اي نتغني نوك لي فيكينغ اي تو هكا جو نسي با بالك لي انسترومون سي نورمال سي سور لي انسترومون يستخدمني تعجبني باسكو لا لونغ نتفاهم غارة اي وفيرد بلي نتمشى في شطوح لا شانسون بيغ بوكو بلوس نتمشى في لو ندي نتمشى في بالك سلام ويدير الا يدير جروب جورجورا اوسي. Comment as-tu commencé? Dans une association culturelle, je suis danseuse. Je veux dire, la danse. Ils ont commencé un projet, Houska, c'est une comédie musicale, en 2014. Donc, l'association culturelle, je suis leur enfant. Les ateliers, c'est danse, musique et théâtre. Donc, j'étais dans l'atelier de danse. Au faire des menus, les trois. Si tu étais une catastrophe naturelle, tu serais laquelle? Un volcan, mais explosif, mais chez effusif. Parce que, après, ma tarfar veille, nous les chouina yahbsen, ce maratas, mais à un moment donné, les deux extrémités, soit ce maratas, ma mantkar d'adam karatas. حكونا تخسر في تخمضت مثل المزيض. تخسرت قادين ثورة جزاغا ماذا كي تاخذ منا فافا باسكو جافي 4 ans يجي داخلو كاميون فين كاينه مش خدمه صالحه غير الفرام الكاميون ني روح مارشاريا مش خدمه ولا لي زونفون ميم سي جافي 4 ans مي شفيرد باسكو ولا كي لي زونفون اي تو الا فينا دورا غا فولون نتا لا روتني La route ساني قلا يلحو الكاميون يلحو لي فواتور اون فيتيس دونك مش خدمه دورا غا فولون كيش ما غادي تبورث ديسبونسير ما يحبس. Quel est ton parcours? Je m'avais l'association culturelle اسمي قرر deuxième AS. Mais lire pour la première fois sur scène du théâtre régional, c'était en février 2015, comédie musicale Houska. Après, l'association culturelle un spectacle pour enfants en 2018. Le fleuve des tournées kif le coup de Salim Kadem. Fadman Soumer, mise en scène Masihat Bilek ou Thouran. J'ai remplacé un rôle Giovanna le fun du théâtre régional. La comédie musicale Simou Homhand, l'hymne à l'identité le Koudar Bawishir 2021, oui. Antigone en 2022, kif le Koudar Bawishir. La musique, c'est un spectacle de rue en plein air. Le Koud Salim Kadem kif. La chanson Idflaoun dire en 2016. En 2020, la reprise de Dion Koukoud Bilal, Rachid Iken, Aina Aden. Également premier single, Yakhdem Jamal Kaloun. لك سيروكو اسماعيل خالدي أيما en 2020 أرني راديو لك ذواليا لك ما سيني ساشاوي un autre single إنو سميس ثرقيث لك غورزيل إلا وما ينوثنا ولاش هذه لي لهنا دو سينجل جوجو لا شانسون خدمة في les incendies depuis 2021 مازال دفير على بالك إن شاء الله دفع le mois d'août تاقيني 2023 اسميس renaître de ses cendres يخدم سالم كادم ضغا إلا كو ستوديو إيريث ونتقر غير فاش تحكو تقيمة كسوربريز خاطر يلي وانا مشى تيحسب ودني غير ديال التكست فاش تحكو اكزاكتومون مي يلي ون تيفهمك اكن يعجب. Es-tu proche de ta famille? très proche de ma famille. داير راه تحبي راه زا غادي يسوسد روحها لا بيريود اني ما روحها جيسبر ça ne va pas m'affecter. Ma famille, maman, papa et mon petit frère. Parce que demain, déjà. Mais si je m'en fous, mais donc, papa, maman et mon petit frère, ils vont me manquer. Bon, déjà, je suis l'aînée. Donc, je m'ai donné le bras droit de maman et mon père aussi. Mon petit frère, je m'ai donné que il a 9 ans. Il ولد le 28 avril le 27 avril 2014 نكرنا sur scène le 26 avril 2014 la première fois il voit la maman sur scène غنى
du cinéma Afrique de l'Arva. Tous les droits sur scène, elle m'a fait un câlin. Est-ce qu'on dit le digma? C'est le choc. Jamais toilé, il est sur scène. Pour la première fois, c'est une rare. Je suis allée مشي أتفرج بزاف. Aimes-tu cuisiner? Je l'ai raspoué en 2000. Je m'étais pas la 6e. Je l'ai raspoué parce que j'étais obligée. La situation est مرن maman سهلش. خاص maman يسقالغ. Ça ne veut pas dire شق ثنية. Je l'ai raspoué. Je m'étais pas la 6e parce que maman est مرن تلا سهلش. ذني كيد l'aîné. Elle va تمس 2 ans donc ذني كاني 3 مرات. هذيك شمع لا كويزينه نروح يعني اون بليس دار رمضان از ولا كوكوتي كاريمون معروسه سينا شحال اسخدم مع والد كان كاديني سي بون دني كي يخدم من كلشي دونك فغالي تنومي بابا خدام شو ديس دي فوا بابا بوكو بلوس الميناج. As-tu un petit ami? ما ريبوندير داكيا ايفن ثم دي ثاكيا يتجرب بابا شمع ساخامو كاي ولا لا فيديو. C'est rare. Mais si ça veut dire oui. Te fais-tu souvent draguer? Oui. Oui. يوتيك تلحق نكمل الحق رابيدمون شغل تزال مالحو مارش رابيد اون فوا ديال الحراج ماشي ديال الحراج روح هادي الاغا ولي على غروند بوست الحق رابيد انا راني في بايد ديون هل مسحوا الفغ يحرحر يدي تفاخ ما هيك تي ماكس يا كي كيضرا دراك واقي دراكي دي دراكي هذا شو فيه مارا خطر ما فيه مارا شو تنيض تكفرينش سي حكوني يدي مولاني وحزنا غيزقال حقر يدي يدفع يتفين لا يعرف ذمون النار الجيل يتكاغي ووايض ذكت فسوس تاعكم فلا تام الدور النار القور ترررن يورا غني زقوا غني ببركان نذكون وي غادي ببوينا يوروبيان خدمه ديجا اكويد سكوريست طاس الحوايج تحفظها ديجا جامي خماو كدير كوريست نطاك فاريناس سكو سميتها مزيه قال غادي لي بريميري تو سمح سي صاصه طاس طاير حفظها سناك لي تيترين سي قديم سورتو دي لي ريبيتيسيون يدس ديفلوبير مليح لوغي موزيكالين